Da·sio ia na·song reserve-ni hai maija. Na·songde ia wari na·tok reserve-ko majal 2 mila cha·ujok. Majal 20 niyam donga. Nang secretary-kon? Ue, secretary-ni maina cha·ujok na. Ripengrang, na·simang sakantian video-ni clips-ko nikaha. Ian an·chingni pagipa, an·ching sakantian nokmira pagipa, nokmira pagipa inemina ma·sibatamo. Ian gitalgipa video-ko bia release ka·ataiha ne, upload ka·aha. Na·simang chu·gimik bini kal·gipa video-ko nina sikenchim ong·ode, description-chi napangemina sakantian support ka·bo, niatbo. Mainanoba bisongan A·chikrangoni ga·su ga·su comedy-ko kal·bachenggipa ong·ani gimin, an·ching ian dake dakgipa manderangko de·dona ba ra·dona, mikkangchiba an·chingna namnamgipa comedy-rangko bisong kal·emina on·atchina. Ian na·tok kanggipa, reserve-oniko na·tok kanggipako cha·uani gimin rim·jok inemina bia iano title on·aha. Uni gimin sakantian na·simang ia comedy-rangko nina sikenchim ong·ode, aroba nokmira pagipani katta ga·su ga·sumina agangipako na·simang nina sikenchim ong·ode, ia video-ni ka·machi napangemina anga bini video-ni link-ko on·atenga. Na·simang sakantian support ka·emina dakchakaniko on·pachina, mol·molaniko on·atpaenga. Ripengrang, da·alni video-de iasan. Na·simang saoba nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgiparang dongenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nisoani gimin pilakkon mitela.